Қазақстан ұлттық арнасының анашым ақ дидарлы 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесіне шашуы. Келдің бауырым көктем, адамзатқа әлемнің жарығын сыйлаған ардақты ана көктем. Қандай жаста болмасақ та біз аналарымыз үшін баламыз, ал аналарымыз біз үшін періште. 18 мың ғаламда сұлулық пен әсемдікке толтырған ару көктем. Мен қазақ қызымын, қазақ қызымын деп мақтанам. Қызды қанша сыйласаңдар да көп тұр қалмайды. Нәзік гүл сынды. Сағындым сені. Нәзіктік пен тазалықтың белгісі сәби көктем. Сен 8-ші наурызға әжеңе не сыйладың? Көктем мерекесі ұлттық арнада.